delegation that's coming here. Are you worried about it? Will you be seeing them? Amerikan delegasyonu geliyor. Bunun için endişeli misiniz? Yok, niye endişeli oldun? Why would we concerned about it? What will you be saying to them? Onlara neler diyeceksiniz? Ben dimdik ayaktayım. Ben onlarla görüşmeyeceğim. I'm standing. I'm not going to talk to them. Onlar karşıtlarıyla görüşecek. They will be talking their counterparts. Ben Trump geldiği zaman konuşurum. When Trump comes here, I'll be talking. और अब आपको बताएं कि मुस्लिम मुखालिफ सोच लेकर तुर्की आने वालों को तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का इंतबाह। उनका कहना है कि किसी ने तुर्की में आकर मुसलमानों पर हमला किया तो जिंदा वापस नहीं जाएगा। 1916 में भी तुर्की पर हमला आवर इत्तेहादी नाकाम हुए थे, उसी तरह आज भी हर हमला आवर नाकाम होगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने यह भी कहा कि किसी ने तुर्की में आकर कोई हमला किया तो तारीख खुद को दोहराएगी। मुमकिन हमलावरों को तुर्क सदर ने चैलेंज देते हुए कहा कि जैसे तुम्हारे दादा आए और ताबूत में गए वैसे ही तुम भी जाओगे। Harekat kapsamında Suriye ordusu personeli tarafından Raju kent merkezinde tamamen kontrol sağlanmış bulunmaktadır. Bu harekat sonunun emrinde başı ilk gün olan görüntüsüyle zaferlerin ışığını ay yıldızıyla ürün ve istikrarı müjdeleyen şanlı al bayrağımızı Raju'da olduğu gibi Afrin'de de gönderekteyiz. Şuna emin olun ki Türk Silahlı Kuvvetleri milletinden aldığı güçle görevini başarıyla devam etmektedir.